Nekoć, davno, postojala je šumica u kojoj su u svom tajnom naselju živjela malena stvorenja, a zvali su se Štrumfovi i bili su dobri. A bio je tu i Gargamel, zli čarobnjak. On je bio zao. Kako mrzim Štrumfove! Pohvatat ću ja vas, pohvatat ću vas, pa bilo mi to zadnje što ću učiniti u životu. Koliko si ga vama! Dakle, šuma je još uvijek tamo i ako oslušnete, čućete bijesan Gargamelov glas. A ako ste dobri, možda načas ugledate i Štrumfove. Vidi, Azriel, prvi proljetni dan, proljeće, sa svojim cvjetićima, ptičicama, sunašcem. Odvratno! Zima prođe, a ja ne uhvatih ni jednog jedinog Štrumfa. Ali čekaj, to odvratno proljeće navelo me na super ideju. U redu, proljeće, ali ti truli Štrumfovi ljeta dočekati neće. Proljeće je u zraku. Čini se proljetna groznica, bezopasna stvar. Haj, Papa Štrum! A ja rekoh, bezopasna pojava. Drži, Štrumfetice, ovo je za tebe. Uzmi moje su ljepše. Uzmi moje. Tišina! Štrumfetice, hoćeš li se udati za mene, ha? Pa sad, Hrga, znaš, ja uvjeti... Štrumfovi, kako vas nije sram gnjaviti našu Štrumficu? Hajde, noga! Ispričavam se u njihovo ime. Da, ako ti ipak padne na pametu udaja, ne bi bilo loše da razmišljiš o jednom ozbiljnijem, starijem Štrumfu s iskustvom. Papa! Šaptaću ti I love you, mama Štrumf. I ne samo to. Da, moram malo odštrumfati. Da sam barem 450 godina mlađi. Nema bolje kod malog proljetnog iznenađenja da se zgrabi Štrumfica. A kad uhvatim tu malu plavu prevaranticu, natjeraću je da uradi ono zbog čega sam je stvorio, da uništi Štrumfove. Ne krivim te što si uzbuđen, Azriel. To je moj najbriljantniji plan. Štrumfetice! Štrumfetice, čekaj, da te prenesem preko ovog groznog blata. Hvala, Hrga, kako si jak.
Štrumf, mogu li posuditi tvoje sprave za vježbanje? Da, svakako. Hvala ti, Hrga. Vrlo čudno. Da nije jun? Ne, on je prestar. Voli, ne voli, voli, ne voli, ne voli. O, pa ovo postaje ozbiljno. Moram razgovarati s Papa Štrumfom. Voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me. Dolazim. Da. Štrumfeta. Papa Štrumf, mislim da je vrijeme da se odlučim za kojeg Štrumfića ću se udati. Da, i? I zato idem u veliku šetnju da dobro razmislim. Kad se vratim, donijet ću svoju odluku. I zapamti, mila, ne leži sve u mladosti. Jaj, kakav divan cvijet! Uplašio si me. Da, Gargamel, dolazim, evo Gargamel. Dođi, Štrumfica, čekali smo te. A sada, evo što ćeš uraditi. Lijepo sada ovdje u selo. Možete svi ići doma, Štrumfeta će izabrati mene. A stišao si sa Štrumfa, Helga, pa izabrat će mene. Ne, izabrat će mene. Jadni mali Štrumfovi ne shvaćaju da ih je ovaj put netko nadmašio. Evo da kako ponašate. Dečki, evo me! Dakle, Štrumfeta, jesi li odlučila za kojeg ćeš se Štrumfa udati? Naravno da jesam. Izabrala sam majstora zato što je pametan. A izabrala sam Hrgu zato što je hrabar. Ma kako Helga? Joj, pa ono je, pa kako Helga? Čuj, Štrumfeta, a ne bi li se ti mogla odlučiti samo za jednog Štrumfa? Sigurna sam da to oni mogu odlučiti između sebe. Nek pobjedi bolji Štrumf. Mislila je na mene, majstore? A ne, mene je prvog izabrala. Ma nemoj! Moj! Štrumfetice moja mila, za najboljeg si se. A Štrumf, a dva, a tri. Štrumfetice moja mila, za najboljeg si odlučila. Zaboravi Hrgu. A Štrumf, a dva, a tri. Štrumfetice moja mila, za mene si se odlučila. Haj! Štrumfetice moja mila,
si se zaljubi, bila, zaboravi hrgu, opali čvrgu. Za tebe štrumf sam ja, to svatko dobro zna. Ja rijetko velim da, jer ja sam štrumf hrga. Štrumfeto, sve je jasno, zagrli me dok ne bu kasno. Nek vlada sklad ljepota, jer štrumf sam tvog života. Zaboravi hrgu, opalit ću mu čvrgu. A pravi štrumf, to sam ja, to svatko dobro zna, zna, zna. Za tebe štrumf sam ja, svatko dobro zna. Štrumfovi, s mjesta kući na spavanac. Štrumfeta, ova tučnjava mora prestati. Zar to nije romantično, papa Štrumf? Štrumfi ostaju štrumfi. Osjećam veliko zlo u ovome cvijetu. Gargamel! Uhvatim ritam. Lumen, šta radiš? Naredba papa Štrumfa. Štrumfam crtu po sredini sela da spriječim Hrginu i majstorovu škvadru da se tabaju zbog tebe. Lumen, kako samo lijepo farbaš. Tako je štrumfovito. Zbilja? Aha, mogu ti pomoći? Pa sad zašto ne? Uhvatim ritam. Malo više u desno, Lumen. Pala desno. Uhvatim ritam. Dobro je, a sada u lijevo. Pala lijevo. Uhvatim ritam. Mrzim, uhvatim ritam. Moram nekako začarati čari kojima je Gargamel začarao štrumfetu, prije no što moji štrumfi razore selo iz sebe. Ništa, raštrumfaj se, uhvatim ritam. Lumen, kog to vraga delaš? Naredba papa Štrumfa. Ti i tvoji grubijani morate ostati s ove strane linije. Da znaš, tužit ću te papa Štrumf. A kad papa Štrumf čuje za ovo... Papa Štrumf! Zar to nije slatko, slatki moj majstor? Hrga, puštaš da tanu šta crta stoji na tvom putu? Pa na mom putu baš i nije. Ali preskoči ti crtu ako smiješ, šegrte. Dakle, majstor. Ja? Jeli, a jeli? Čuješ ti? Kajo, piši! Pušte nogu! A moje Štrumfovi ostaju štrumfovi. Eureka! Ištrumfao sam ga! Štrumfeta, mila moja, štrumfeta! Vidi, pronašao sam lijek za tvoj... Dosta! Dosta! Proliše mi ga. Oni mene ne slušaju. Preostalo mi je još samo jedno. Štrumfeta je već davno trebala srediti te trule štrumfove. Sagrijat ćemo zdjelicu s vodicom da bude spremna za štrumfjuhicu. Papa Štrumf! Kako si mi, Gargamel? Sad te imam, odštrumfao si ti svoje, papa Štrumf. Pričekaj samo jedan trenutak. Raspravimo to u miru. A može, ali odavde nećeš otići živ, da...
odakle? Gargamel, imam ozbiljnih problema sa svojim štrumfovima. Da, ma nemoj. I zato treba samo da mi pogledaš u oči. Tako savršeno. Trt, mrt, štrumf ili smrt. A što se dogodilo? Razmijenili smo fizički oblik, Gargamel. Ali to je nepošteno, eto što je nepošteno, varalice, prevarantu, žmukleru! Azriel Šic! Azriel, glupa mačko! Klopaj njega! A mene pusti na miru! Želim da ponovno budem ti, hoću reći. Ponovno ja, Gargamel. Ne želim ostati ovako. Lija, budi bez brige. Kad se vrati mir u selo Štrumfova, razmijenit ćemo se ponovo. Kako? Pogledat ćemo ponovo jedan drugog u oči i izgovoriti čarobne riječi. Pa gledaj me sad u oči. Štrc, mrc, reci krc. Ne, nije to. Frk, šmrk, ti si... Da ti pomognem? Ne diraj me, ti odvratni štrumf. Daj, Gargamel! Daj, Gargamel! Čarobnja! Svi za Štrumfa! Štrumf za sve! Hajdmo, Štrumfovi! Svi zajedno! Juriš! Juriš! Oni me napadaju, a ja se bojim! Spasit ćemo te mi! Upalilo je, prestali su se tući međusobno. Uhvatili su me! Taj truli papa Štrumf, blati moje nečasno ime, ali kladim se da je čarobna izreka negdje u knjigama pape Štrumfa. A da vidimo, zimski napici kiseliš, ne, nije to, čarobne izreke protiv kunjavice, ne. Aha, umijeće fizičkih promjena. Znao sam da ću ga naći. Zaštrumfajte čvorove! Zabi ga kak spada! Evo ti za ovo, za ono, izvoli na. Jadni gazda Gargamel, moram ga spasiti. Jako dobro, Štrumfovi. A sad ste shvatili da štrumfamo samo kad smo složni. A sad me možete odvedati jer ja nisam pravi Gargamel. Ja sam vaš dragi papa Štrumf. Da, a ja sam Štrumfeta. Ne šalim se, odvežite me sad. Nije u Štrumfu, Gargamel! Au, zaustavi ih, papa Štrumf! Ti si velik, hrabar, jak, pošten i... Gubi se ti plavi crvu. Ja sam Gargamel i ne trebam te više. Gargamel? Vidiš, pronašao sam tvoju tajnu izreku. Gargamel? A sad pogledaj me u oči. Nikad! Ne, čekaj! Smrt, Štrumf ili smrt? On je Gargamel. Osjećam se tako krivom. Bježte, moji mali Štrumfovi! Moj si, Čopiću, ja i sve ostale. Ajde, samo bježi, ne možeš mi uteći. Spremite se, dolazi! Ups, sramota, kamoli su zbrisali. Štrumfčevat! Ja mrzim Štrumfčevat. Štrumfaj se koli živo! To nije logično kako papa Štrumf Gargamel. Pa Gargamel mora biti Gargamel, a ne papa Štrumf. Papa Štrumf mora biti papa Štrumf, a Gargamel ostaje Gargamel! Štrumfaj odavde! Ovuda! Azriel! Baš smo ga naštrumfali! Ništa ne shvaćam. Ako ti se klopa Štrumf, klopni njega. Mene pusti na miru. Ajoj! Stani! Azriel! Azriel! Stani! Azriel! Stani! Bravo, Azriel! Zaštrumfaj mu lekciju! Maco, mala. Pustimo to, Štrumfovi, vratimo se brzo natrag u selo.
Ej, glupa mačketino, vidi što si uradio. Pustio si sve štrumfove da zapale. Nema veze. Sad znam gdje je to njihovo selo. Ovuda, dakle, pa se ne sjećam, a onda skrenem desno kod ovog drveta, a da mi je lijevo, onda ponovno desno i ponovno... čudno, ovoga se ne sjećam. Evo ga ravno naprijed. Moja rođena kuća. Ti mali plavi štrumfovi opet su se izvukli. Jednog dana. Čopit ću ih jednog dana. Jednog dana. Baš je lijepo vidjeti da su moji mali štrumfovi ponovo sretni. Haj, papa Štrumf, Štrumfa znam. Aj, Štrumfeta, a to je... Štrumfeta! Za koga ćeš se udati, Štrumfeta? Za mene, za mene, za mene, za mene, za mene. Pa sad ja mislim... A što kažeš na jednog nježnog Azura, Štrumfeta? Ali ja ne mogu... A ne, ona će se udati za mene. Ali ja... Ma koji vam je Štrumf, pa ona voli mene. Od mene Štrumf. Za mene. Pa čekaj, stani, prestani, ovako dalje ne ide. Štrumfeta, moraš se odlučiti jednom zauvijek. Ja sam već razmislila o tome, papa Štrumf. I zaključila sam... Što? Da sam premlada za udaju. Osim toga, ne bi mogla izabrati samo jednog od vas, kad vas sve volim. I kao što jedan mudri Štrumf rekao, za proljeće nikad kasno.